Nakhajou gamkai Golden Jubilee kimanna dingin media te jong kikalsongin, tuni thakon toh kilhonin mipite kigot dan gaveu hite. Gamkai mite jouse Golden Jubilee a nahung chena diuva Nakhajou PWF ten lampi katheh u ahi. Jubilee a hung che ding kahin tem uve. Kholoupi tah Golden Jubilee imanna diuva kigon dingin thakonin houbung tin jong hung kalsongin. Pah thanom tah in Pathen vahchoi leu hen kati. Lungthim thali jong itokhom diu hi kaseinom pen ahin. Pen a pat alen pen chan gei hiche nikho hi kipah le thanom tah a kimdel a mangkhom cheh dingin temna sangtah kahin neijin ahi. Thank you, Lord, you brought us this far. Every step, every scar. You were there through the fire, through the raging storm. You held your children in your care. Golden Jubilee, we lift your name. You have been faithful, forever the same. By your power, by your endless love, all praise, all honor to our God above. 50 years of mercy on this house. Every prayer, every tear, you have known from the first small seed in the ground to this harvest that your hand has grown. Golden Jubilee, we lift your name. You have been faithful, forever the same. By your power, by your endless love, all praise, all honor to our God above. You were there in the dark. You were there in the dawn. You are here in this moment. You will lead us on. Lead us on. Pu, namin le tupet na Nakhajou gamkai a mopohna ipi natupet ham, neiseipeh thei diu ham? Masapen in kakipah in, kei chu kahile kamin hi Paogin Chongloi ahin, hiche lai khosunga haosapu achapa kahi e. Chuteng ahile tupet na Nakhajou gamkai mopohna katuh chu hi ahile, secretary na katuh pet ahi. Ahile Nakhajou gamkai Golden Jubilee ahi ding toh kilhonna ipi tohgon nanei uvem? Tohgon iti ahile, tohgon hi tampi akinei jin, hijongle tukal a ho se jong chu theikhamset in khosung mi hon pan nasatah in akilah in Golden Jubilee kitup tah a chelhah theina dingin na. Ahi ahile tuni nikho a vang hi tohgon kaga nei pen u chu hi ahile, Jubilee nikho a dinga jin le leng ho ahung kikhom ho cheng toh ankong ga umkhomna dinga hi dining hall hi tuni a dinga tohgon thupi pen a kanei u ahi. Kipa umin, ahile gamkai mipite ipi temnom nanei jem? Temnomna Golden Jubilee muphalou hi eiho gamkai sunga jong mihem tampi um ahitai. Hiche chun eiho hi ivang u pha in Pathen in eilungset uvin Golden Jubilee ho mang thei ding le mu thei dingin i um tauvin. Hiche chun gamkai sunga aneo pen a pat alen pen chan gei hiche nikho hi kipah le thanom tah a kimdel a mangkhom cheh dingin temna sangtah kahin nei jing ahi. Kipa umin, naphat manlutah neipeh jeh uvin media team te thalhengin kipa thu kahin seijin, kakipah e. All praise, all honor to our God above. Pu, namin neiseipeh thei diu ham? Henge, kamin Upa Sekholet Lhouvum ahi. Ahile, tupetna hi ipi mopohna nanei jem? Tupetna hi kum 2025 le 26 Nakhojo gamkai Golden Jubilee hina sunga hin, gamkai sunga hin, gamkai chairman mopohna kanei pet ahi. Kipa umin he pu, ahile Nakhojo gamkai Golden Jubilee ahi ding toh kilhona ipi tohgon nanei jem? Kakipah e. Gamkai Golden Jubilee ahi ding toh lhona keiman jong tohgon tamtah kana nei jin, hijongle gahet thei dol le tupetna gamu thei dol chu ahile, gamkai Pathen in eipuinau kum 50 ilhinna toh kilhona, gamkai sunga houbung lhomcha kei jongle nikhat beh gamkai miten natoh khomna nei ji hite ti chu tohgon ana kijin nei jin, gamkai mite koman jong ana kisei khomin, Pathen in thil kigon ho eilolhinsah uvin tuni tarik 10 lha 1 kum 2026 Saturday ni hin Songbung houbung a kon ahin, chuteng le Nakhojo houbung mi ahin, chuteng le Khomunnom houbung a kon akiche khomin tunin gamkai Golden Jubilee kipa khom ding le natoh khom ding tohgon kinei pa hi tunin molsona akinei jin, hiche ho jouse phat le nikho eipui lhung uva Pathen avelin kathangvah in ahije. Gamkai miten jong thanom tah a tuni nikho natong khom dinga thil kigon ho hi thanom tah a nikho imanchai theina diuvin Pathen in eipui jing tauhen ti chu kaseidoh nom ahije. Ahile he pu, gamkai mipite dinga ipi seinom le ngehnom nanei jem? Gamkai mipite koma seinom le ngehnom tamtah kanei jin. Pathen in iphat mau eisom uva, ahung lhung ding tolbolpa tarik 15 a kona 18 sung gamkai Golden Jubilee ineina diuva hin, kangehnom pen le katemnom pen chu houbung miten thatah ison uva, lunggel ngaitona ipeh khom cheh uva, khangthah lam henlang, nu le pate lam henlang, chapang lam hijongle, ibol thei chasun u, tahsa le lhagao va ikhantouna diu, ibol uva itohgon ho hoikeicha che theina dinga, lungthim tha le jung itoh khom diu hi kaseinom pen ahin, boina hahsatna vannoi leiset hin atamin, insung tinin jong boina atamin, houbung tinin jong boina atame. Hijongle pi le pu che masaten ana mu pha talou u, kum 50 lhinna Jubilee imu hi thanom tah a kipah tah a, iboina jouseu jong isutlham uva, ihahsat gentheina ho jouseu jong ipailhah uva, Pathen lam ngatna kipah tah le thanom tah a Pathen vahchoi ding le akin bol dinga hi katep nom pen ahin, hijeh chun ipi hijongle houbung lhomcha ihiuvin, hijeh chun houbung mite, Khomunnom houbung ahin, Songbung houbung ahin, chuteng le Sangsari Branch Church ahin, akham khama ikiloikhomnau kum 50 lhinna hi ase asen, ate akhang ibonchauvin Pathen vahchoi khomna le kinbolna in mangkhom u hite ti hi katep nomna pen le kangeh nomna pen ahije. He pu, media team thalhengin nachunga kipa thu kahin seije. Kei jong kakipah e. Kakipah in tuni Nakhojo gamkai Golden Jubilee thakon khomna a khosunga ate pen thakon a hung ho, amaho toh kahung kihoulimna chomcha na ngailhau hite. Hiche kum 50 lhinna Golden Jubilee iman hi ikipah cheh uvin, tua hin khangthah te ikin manna diuva hi ipi temnomna naga nei uvem, hepi na nei ga seipeh masat pen in. Kin manna diuva hi khangthah te henlang, tehse upa hi jongle na kei kaga dei lhen chu Pakai a kipah jinga itoh thamna jouse jong hichu kadei hi. Hile hepi kipah umin, Tuin Happy nangman iti, tua Golden Jubilee iman na diuva hi, khangthah te, chapang te, akhang hen lang, iti man leu hen ti na dei em? Kipa thanom tah in Pathen vahchoi leu hen kati. Kipa um e pi. Happy nang la iti man. Pathen u phatecha ikihou uva, lunglhai sela tha man diu, kakipana jeng e. Kipa umtah in ilah uva Pu Pastor ahung lha thei in ama a kona Jubilee kigotna thudol ga ngailhau hite. Kakipah e, tuni gamkai in ina tep dungjui uvin, gamkai sunga houbung ho, hiche nikho loupi tah Golden Jubilee iman na diuva, kigot dingin thakon in houbung tin jong hung kalsong in, kei jong Pathen in damna eipen, chulai muna thakon in kahung thei jin, tuni a hi natoh jat chom chom che ahin, gamkai miten jong anikho thanom tah mang dinga thakon a hung theilou hon jong, a Jubilee nikho hi alolhin le Pathen loupina iphondoh na diuva hung kalsong che dingin, tuni phat na hin gamkai sunga houbung mite Pathen minin kaga tem kit in ahi. Tele tuni nikho a hi natoh dan lhangpi hi ahi ahile, stage ho semna, hall ho semna umin, tele dining hall ho ahin, teng ahile, khosunga nu le pa te jong nasatah in pan lein amahon jong lampi ho dung asutheng uvin, tele upa tahtah ho, jo tele video a jong ihung mu mai thei diu hin, kum upa tahtah hon jong, amahon jong hiche thanom tah in Jubilee galdotna hin houin vel ho jong suhthengna umin, tele tuni phat hin kipa umtah in media and documentation team Nakhojo gamkai hon jong, amahon jong hiche thakon na coverage phatecha hi eiga bolpeh uvin, nangho chungin jong kipa thu kaga phong in ahi. Ajona pen a kaga seinom chu, gamkai sunga houbung mite jousen, keima kache lou le lhinglou ding ahi ti lunggel ngaitona pupum in hiche Jubilee mang dingin kigo cheh ute ti chu kaga seinom ahi, kakipah e. 50 years of mercy on this house. Every prayer, every tear, you have known from the first small seed. Hiche lai hi Nakhojo nu ten lampi eithetpi uvin, amaho a kona jong thil seinom inei leu gaveu hite. Gamkai mite jouse, Golden Jubilee a nahung chena diuva, Nakhojo PWF ten lampi katheh u ahi. Nabonchauvin hung che uvin Golden Jubilee a. Kipa e. Nakhojo gamkai a PWF te jouse Jubilee a hung che ding kahin tem uve. Keima Nakhojo PWF chairperson. Kakipah e. You were there in the dawn. You are here in this moment. You Nakhojo gamkai Golden Jubilee. Tuni gamkai mite thakona kahung uvin. Kipah le thanom a Jubilee mankhom cheh diu hije. Kipah e.